You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mara interinkano, ado fayindano, xay kini hayindini bakka BK Network 101. Ona xibarun kiɲandi xay lenki, dizemban xason pillonga, sine ŋujunun pilli, tampille. Xibaru noxondi de, xabar na mugu nanti député ncoronga, biranbe yogo ga xirindi bakki noxonga nanti, ina here ɲa in kahimey, kudo ina katu, baronga ina hanka, député ŋotenga. Xabar na mugu xibarundi xadi nanti, yaxare go de, ida koy nanti ken xawa demande murnu, kudo iga katunu, jaranden kitta moxo be, kengani opération be ga tu igan xawa ke ɲaɲanayi. Xabar na mugu xibarundi xadi nanti, igo yogo de, ida koy nanti da kenya arrest biranbe, iga da koy nanti de Adisa ga kari. Xabar na mugu xibarundi xadi nanti polisanunga, ida jaragin saxu kuranya kamma, nanti kenya ɲa sababu nga ma yimbe ngaro ministre in polla kebe marantenga ɲexonga jamane ke noxondi. Kudo xibar tana lenki, kana xana kuɲamu kuna ngiri BK Network 101, xado xaxi ɲanta Muhammad Juwara, AKA Manager ga xadangani Espagne taxendi, xamada noxudi, o warni na ɲecundo jurambogu medi xadanga. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Xibarunga o ga joppana xadangani ti dingira be keɲani United Democratic Party i National Assembly member kebe ga Serekunda West, a yan xirindi political party nun cuya jamane ke noxonga de nanti nka hime kudo na katu baronga ina bogu sembenga. Biranbe a ga da koy nanti de sunkawa ina here ɲa ina coalition ɲa dabari. Kebe ga to a ga baro ngirindini tunka ɲigaxunga sine ŋujunun pilli tampillen do banenga, koy ga da jamme ngirindi moxo be sine ŋujunun pilli tammundo tummunga. A kenga, biranbe a ga ɲi digamuno Standard dangani, a da ke, a do Star FM interview noxonga, a kembe ga ta gani Madi Cissé, a da koy de nanti kuni xibaru wa kebe ga tu, in xawa na kenya dabari kudo i ga na lahi baro ɲa girindini tunka ɲigaxunga. A da koy nanti baronga sababu ndambencu wano ngana kebe ga koy nanti lenki kotanga de, an xawa na ngiri tunka ɲigaxunga. A da koy nanti patinu hilli ma sikko, kungana kahime baneta, kenga ɲana sababu nga i ga katunu président Baro, i ga girindini tunka ɲigaxunga. A da koy nanti UDP sembe ngidi, kendangani, i kunga sikka sundano nanti UDP bane na xenundiniya. Xa patinun xa gana kahime, na war nanti ina ɲa bane, kenya ɲana foya ga jowono baro ngirindini tunka ɲigaxunga. A ken Madi Cissé, a da koy de nanti ke coalition be gan xawa sigindini, anta xawa ɲana xo coalition bana kebe ga da kebe dabari sine ŋujunun pilli tammundo tummunga. Biranbe ga da sharti xannu benu sigindino ngani kunga ma ɲa fo gemuntoy. A da koy nanti ke bane gana i ɲana. A ɲana kay nanti patinu dantantona kahi pati bane ya ina sembendi. A na ɲi kenna dangi. Xa anta ɲana xo nanti na sere sigindi ti kenna ɲa independent nga. A ti coalition nan xawa ɲana pati ɲa toxo ŋure. An na walla kende hinu na katu ɲana ti moxonga. A ti a na ɲi patini kubenu ga tu kuɲa ga kappi ken patiya. I suna ko i kungala higa marene moxo be biranbe i gana gaɲe woten noxonga. A ken Madi Cissé, a da koy de nanti in xawa na kenya dabari a na ɲi na baro ngirindi tunka ɲigaxunga sine ŋujunun pilli tampille a do banen noxondi. Kengana dangi xibaru nda koy de nanti yaxare go, kebe ga tu, a ken xa a ga demande murnu, biranbe a ga toy xote be ga tu, kenya ga sax a ken yaxare kamma. I da koy nanti yaxare ke de, a ga leptani kebe di kenni Dakar ya Sénégal jamanenga. Biranbe a ga daga no ngani, i gan xawa na opération dabaray, docteur nukura ke a kunga dangani nanti, inta demana, inta opération dabarini ma biranbe a ga na xalis ɲaraga, a ga da ken tuga. I ga da xalis njate be buru yaxare ke maxa, i da koy de nanti, kenga a jate nga telle ma million 10 sehan noxonga, kudo ina katu opération dabarini yaxare ke ya. I da koy nanti yaxare ke butti njangiro ɲana kebe ga tu Gambe leptani nga de, kunga ma masikita kebe ga tu a ga ke njangiro ndambe jarna. Kenya sababu nga i da yaxare ke girindi kundu ɲana dengi ma Dakar, Sénégal jamanenga, kudo a na katu jarande kitta nongani. Xibaru nda koy de nanti yaxare ke awuyunga tampille a do sino karagi. I da koy nanti be gana mullana na ke yaxare ragana dema, Alla way i xilli talfonga kengani 3446586, 3446586 walla 6138742, 6138742. Harsa xibarun di i da koyre nanti i go yogo i da ken xa polisenun di kitten caxa kamma, biranbe ga da koy nanti polisenu, ken maxanbane a di maraga a ga da kari. Xibarun ga da koy moxo be i da koy nanti kebe ga tu a ga ni Aliou Ba walla Mamadou Aliou Ba, biranbe a ken ga ni Birikama sare renme ŋa de, i da koy nanti a ken ŋa a di maraga na guma ma ken ŋa ɲaana sababu ŋa saxe ke yonkin ŋa bakka. Biranbe ga da saxe ke wutu na dengi leptani ŋa dingira be ga da koy nanti de a yonkin bogo wa. A ken Mamadou Aliou Ba xibarun da koyre nanti a wo polisenun ŋa a wi maxa a wi demana i ke cakkinden ŋa golle ke noxondi. Ken ga na dangi xibarun da koy xadi nanti polisenun ŋa de, i da koy nanti i be kebe ga tu ke ɲa ga ro ministrin pollaxen ŋa, ku benu maranten ŋa ɲexon xibaren ŋa jamane ke noxon ŋa de, i da koy nanti ke ɲimberoyen ŋa a sababu ɲa kuran ɲa xibaren ŋa. Bawoni biranbe kun ŋa i ga di cekkindun dabari nan duguta, i da wari nanti kebe ga tu a ga ni kuran ŋa, ke ɲa ɲa foya a ga da ken dingira daga a ga da buyi. Sere gabe da ɲi da ko nanti i be kebe ga da ga ro ɲexan ministri ke ya, i ti xibare ke ni foya kebe ga tu i ga mullana gundonu yogonu a mabo, kebe ga tu nan barantaxun do na kariye be ga ro gollu noxon ŋa, sakkati ke hube ga ho EU ga tange kebe ɲaana jamane ke noxon ŋa, kaytunu benu ga tu i ga da kun ɲa saha kun xibare noxon ŋa gabe la wari nanti nan barando na kariye ɲaana gollu ku noxondi. Ke ɲa sabu ya i daga i be keraga na ro ken dingira yi. Bari polisenun kun korosinden di da wari nanti ken ni foya kebe ga tu a ga ma ɲa fi kitante bawoni kun da wari nanti i be ŋa. A sababu ŋa ɲa kebe ta ken ni courant problème ɲa yi. Ministre Sankare a ken ŋa a da xibare keraga na bangandi biranbe a do West Coast Radio ŋa i ga ɲi kaccana xibaru ku kamma. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct.